sestre, dobro došli ovdje na Vučijak u parohiju Kremansku. Evo ovdje na našem Vučijaku, pored našeg hrama, spomen hrama poginulim borcima naše Republike Srpske, za stvaranje Republike Srpske. Danas smo se ovdje okupili da osvetimo ovaj dom udruženja Vukova sa Vučijaka i da obavimo parastu za sve naše poginule i postradale borce. Gospode Bože naš, pogledaj sad i milostivo na molitvu mene, svoga smirnog nedostojnog služitelja, i pošalji blagodat svoga presvetnog duha na ovaj jele i osvijeti ga, da bude na osvećenje ovoga mjesta i domova na njemu sagrađenih i svima koji ga okuse, da odbija sve protivničke sile i da satanske nasrtaje, jer ti blagoslovljaš i osvećuješ sve Bože naš i tebi slavusimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i uvijek i u vjekove vjekova. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Blagoslov se dom kropljeno svećom vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećuje se ovaj dom pomazivanjem jelejem svetim u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećuje se ovaj dom pomazivanjem jelejem svetim u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećuje se ovaj dom pomazivanjem jelejem svetim u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećuje se ovaj dom pomazivanjem jelejem svetim u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Dostojno jest Jakovo istinu, blaži dитя Присно блаженную и пренепорочную и Матерь Бога нашего. Pomaže Bog, uvažene zvanice, porodice poginulih boraca, ratni vojni invalidi, Vukovi iz Vučijaka, borci Vojske Republike Srpske, braćo i sestre, pomaže vam Bog. Evo danas smo se okupili na ovome lijepome Vučijaku da osvetimo ovaj lijepi dom koji je naš domaćin pripremio, priredio zajedno sa svojom braćom. Naš domaćin Slaviša Milanković, sin pokojnog komandanta, heroja Vojske Republike Srpske, našeg Veljke Milankovića, pripremio ovaj dom i pozvao nas da budemo njegovi gosti, da osvetimo ovo lijepo izdanje i imanje i da se pomolimo za duše naših boraca koji su svoj život položili za stvaranje Republike Srpske, za odbranu naše crkve, za odbranu naše djece.
Dame i gospodo, pozdravljam vas u ime udruženja Vukovi sa Vučijaka. Danas smo se ovdje okupili da bismo se prisjetili junaka ove jedinice Vojske Republike Srpske. Na početku programa pozivam vas da minutom ćutanja odamo počast poginulim i umrlim vojnicima i starjesinama ove proslavljene jedinice. Nekim je vječna slava i hvala. Poštovani načelniče opštine Prnjavor, narodni poslanici, sveštenici Srpske pravoslavne crkve, porodice poginulih boraca jedinice Vukovi sa Vučijaka, veterani Vukova sa Vučijaka, saborci proslavljene Prnjavorske jedinice, podsjećam, danas smo prisustvovali osveštanju spomen sobe borcima koji su živote dali za Republiku Srpsku. Poštovane porodice poginulih pripadnika jedinice Vukovi sa Vučijaka, časni oci Srpske pravoslavne crkve, poštovani pripadnici jedinice Vukovi sa Vučijaka, poštovani načelniče opštine Prnjavor, poštovani predsjedniče Skupštine opštine Prnjavor, poštovani narodni poslaniče, poštovani predsjedniče boračke organizacije Prnjavor, poštovani predstavnici udruženja proisteklih iz otadžbinskog rata, poštovani pripadnici Srpske garde Panteri iz Bijeljine, poštovani pripadnici udruženja Vukovi sa Drine iz Vornika, specijalne jedinice Peša iz Brčkog, Beli Vukovi sa Pala, poštovani predstavniče Kninđi, braćo i sestre, dobro nam došli i pomaže Bog. Čast mi je da vas sve zajedno pozdravim i da vam se zahvalim na današnjem dolasku ovdje, ali i da vam se zahvalim na pomoći, na podršci i na razumijevanju prilikom izgradnje i obnove štaba Vukova sa Vučijaka. Kada smo prije nekoliko godina osnivali udruženje, jedan od zadataka koji smo sebi dali bio je obnova i očuvanje štaba Vukova sa Vučijaka kao istorijsko-memorijalnog kompleksa. Memorijalnog zato što u njemu čuvamo drage uspomene, ali čuvamo i slike poginulih pripadnika jedinice, besmrtnih heroja Vukova sa Vučijaka. Istorijskog mjesta zato što je ovdje na ovom mjestu upaljena prva baklja slobode na teritoriji koju danas zovemo Republika Srpska. Braća Pančić, braća Ilić, braća Biber, braća Jerenić, Zelenković, Milanković, Kusić, Budak, Habijanec, Stanić, Prodanović, Cvijanović, Moravac, Janković, sve su to pripadnici bratstva Vukova sa Vučijaka iz raznih opština. Oni su na Vučijak došli zato što su im njihove majke i očevi u srce usadili ljubav i narodno sjećanje. Narodno sjećanje na cara Lazara, na Vidovdan 1389. na slavnu bitku, na srpske hajduke, ustanike, na slavnu vojsku Balkanskih i Prvog svjetskog rata, na Gavrila Principa, na vojsku koja je podigla prvi oružani ustanak protiv Hitlera i fašizma u okupiranoj Europi u Drugom svjetskom ratu. Ali narodno sjećanje pamti i mračne dijelove naše istorije. To su stradanja kroz istoriju našeg naroda. Jedno od tih stradanja bilo je upravo ovdje u Kremnim. U Drugom svjetskom ratu ustaše su okupirale zaselak Petrovići. Sve žive koji su zatekli taj dan su zaklali i potom zapalili u obližnjoj štali.
Najmlađa žrtva je imala samo 7 mjeseci. Par godina kasnije, 100-tinjak metara odatle, rođen je Veljko Milanković i nema sumnje da je njegova majka njemu o tome pričala. To je to narodno pamćenje koje se ponovilo vrlo brzo u selu Štrbci na 2 mjesta, u gradu Prnjavoru na 2 mjesta, Drakulić, Šušnjari, Jadovno, Pag, Prebilovci, Sarajevo, Voza, Jasenovac. To su 2 temelja na kojima su potomci, unuci, djeca žrtava ustaškog genocida formirali na današnji dan 1991. godine prvu srpsku dobrovoljačku jedinicu u otadžbinskom ratu. Vukovi sa Vučijaka su se borili za Republiku Srpsku i pripadaju Republici Srpskoj i srpskome narodu. Ja vam se još jednom zahvaljujem, ali posebno želim da pozdravim porodice poginulih pripadnika jedinice koji i dan danas hrabro stoje kao što su njihovi sinovi stajali na braniku otadžbine. Živjela Republika Srpska Krajina, živjela Republika Srpska i živjela Srbija. Hvala. Hriste Bože, raspeti sveti, srpska zemlja kroz oblake leti, leti preko nebeskih visina, krila su joj Morava i Drina. S Bogom prvi nerođeni sine, s Bogom ružo, s Bogom rozmarine, s Bogom leto, jeseni i zimo, odlazimo da se ne vratimo. Dragi moji svetosavci i vidovdanci, prvo ću da probam ove borce da vidim da li ima još u njima junačke krvi, da ih pozdravim sa našim ratnim pozdravom. Pomoć Bog, junaci! Ostavi. Hajde da ponovim ovo još jednom. Pomoć Bog, junaci! Tako je, vidovdanci. Zašto kažem vidovdanci i svetosavci? Zato što nas je Sveti Savo učio vjeri, da volimo svoje bližnje, da čuvamo svoju porodicu i da volimo svoj narod. Zašto vidovdanci? Zato što nas Vidovdan koji se primiče uči kako se brani naša vjera i naša teritorija, kako se brani naše ognjište. Jedinica Vukovi sa Vučijaka formiran 22.6.1991. godine, kada nije bilo ni pojma oko stvaranja Vojske Republike Srpske i mi smo preteča, prva srpska jedinica na ovim prostorima poslije kraljevih vojnika. Prvi u svemu. I takvi smo bili i u ratu. Jedinica je otišla u malom sastavu Golubić, gdje je uz pomoć naše braće Krajišnika osposobljena za borbu i vraćena na ove prostore, a odmah zatim je izvršila i prvu svoju akciju. Prva akcija naše jedinice je bila okretanje repetitora na Kozari. Time smo dobili signal Srbije i konačno ovaj prostor je imao direktan program srpske televizije, isključeno je Sarajevo. Prva jedinica, prva srpska čizma koja je ušla u Jasenovac je čizma Vukova sa Vučijaka i čizma Veljke Milankovića. Time je oslobođen Jasenovac, najveće stratište srpskog naroda i najveći srpski podzemni grad. Veljko i Veljkini Vukovi su se borili hrabro u Mlaki braneći taj narod, a Mlaka je 42. poklana sva i to su znali da cijene ljudi koji smo tamo našli. Poslije toga jedinica je prebačena na Okučane, a zatim se vratila na Vučijak, formira konačno prvi udarni bataljon prvog krajiškog korpusa ovdje na Vučijaku, baš na ovom mjestu gdje se sad nalazimo, je prvi put postrojen bataljon. Smotru je izvršio komandant prvog krajiškog korpusa, general pokojni danas Talić. Mi postavimo bataljon i upućujemo se
u prvu slavnu bitku, a to je bitka za Cer. Cer je i prekretnica u ovome ratu, borili smo se lavovski. Ide Veljko, za njim idu momci, za njim idu momci. Ide Veljko, za njim idu momci. Svučijaka, srpski dobrovoljci, srpski dobrovoljci. Svučijaka, srpski dobrovoljci. Gdje je borba, tu su uvijek momci, tu su uvijek momci. Gdje je borba, tu su uvijek momci. Svučijaka, srpski dobrovoljci, srpski dobrovoljci. Svučijaka, srpski dobrovoljci. Crnjavorska Kremna, u kojoj je štab Vukova sa Vučijaka, postala je možda i najpoznatiji toponim ove opštine. Uz podvige jedinice za specijalne namjene, ratne uspjehe ostalih formacija u kojima su bili borci Prnjavorske opštine, za ponos je i podatak o čojstvu i junaštvu Prnjavorčana. Nisu se povlačili pred mnogobrojnim neprijateljem, a nisu se ogriješili ni o ratne zakone kad su bili nadmoćniji od neprijatelja. Ovo su činjenice kojima može da se ponosi svaki stanovnik ove opštine i svaki pripadnik srpskog roda. Kao što smo malo prije čuli, opština Prnjavor i naši borci jesu ponos Republike Srpske. Opština Prnjavor je uvijek isticala da je ponosna na sve svoje borce, a posebno smo ponosni na Vukove sa Vučijaka. Ono što moram reći, čast je biti načelnik opštine koja je iznjedrila junake kao što su Veljko Milanković i kao što su Vukovi sa Vučijaka. Da svi mi zajedno, posebno mi koji obavljamo neke političke funkcije, trebamo da branimo Republiku Srpsku najmanje onom hrabrošću kako su je branili Vukovi sa Vučijaka. Želim još jednom da vas sve pozdravim, da se zahvalim svim pripadnicima Vukova sa Vučijaka za sve ono što su uradili i za našu opštinu, i za našu slobodu, i za doprinos koji su učinili na stvaranju Republike Srpske, ali posebno i na trudu i entuzijazmu da ovaj dom bude ovdje sagrađen i da bude ogledalo naše lokalne zajednice. Živjeli i hvala vam. U to vrijeme kada snađe 100 javuka i 100 muka, zarežaše i hijene što su klale Petroviće, tad prolomi Vučijakom ulik jednog hrabrog Vuka, pa okupi sa ljubića sve Vukove i Vučiće. Pa poruči baš odavde da će jutra svitat nova, da nam djecu našu više nikad niko neće klati,
dok je njega i njegovih svih Vučića i Vukova da na našu među dželat više nikad neće stati. I stade na prag svog roda tamo negdje pored Knina, ne štedeći nikad sebe, za mnom ura kad poviče, pa uz pomoć orla bijelog i uz Boga sa visina zapotjera sve hijene od Benkovca do Modriče. U to vrijeme kad iz štaba na komandu sa Ljubića on povede hrabru četu, bi sve junak do junaka, otad ovde gnjezdo živi svih Vukova i Orlića i legenda otad živi o Vuku sa Vučijaka. Hvala. Braćo i sestre, pomaže Bog. I u crkvi svetim sjajem uz usnulog sina stajem. Na zidu zid, u zidu vid ćuti i sluti. U vidu kamena ploča, ime do imena, očevo, bratovo, ime sina, majčina jedina. Otačbino, Bože, kriv sam što živ vas volim toliko mnogo, da ime oca, brata, da ime sina, majčina jedina, zbog ljubavi mogu da prebolim. Otačbino, Bože, majko koja me rodi, kriv sam što preko imena na ploči kamenoj, mog oca, mog brata, sina jedina, sloboda me vodi. Što crkva pravoslavna, od Boga nam slavna, u meni snagom ječi, što su mi molitva i krst časni od riječi preči. Kriv sam, priznajem, što ne slušam izrode i guje, koji nas hoće razornim mačem u nestanak strti, što uz zvon crkvenog zvona stajem i ne dam da se po krstu časnom pljuje, priznajem. Kriv sam što s majkom zaplačem, kad supruga, brata, sina jedina, zbog slobode i krsta časnog daruje smrti. Otačbino, Bože majko, osjećam i znam da nisam sam pred ovim zidom pločama kamenim, gdje su suze od bola davno usahle. Osjećam i znam da vodi me plam oca mog, brata mog, sina jedina, u ovoj svetoj crkvi pod nebom otačbinskim, gdje rođenje svakog jutra novu mi snagu daje, da postanje spoznam u istini, da kriv sam, što živ vas volim toliko mnogo i da se zbog tog nimalo ne kajem, uz krst časni i u crkvi vučijačkoj, pravoslavnoj, uz vaskrslog sina stajem. Amin Bože, neka je večna slava našim borcima. Još jednom želim da poželim srećan današnji dan jedinici Vukovi sa Vučijaka. Neka vam dragi Gospod podari puno zdravlja, sreće, mira Božeg. Također svim borcima našim želim puno zdravlja, sreće, ljubavi i mira Božeg, da napredujete, da vam dragi Gospod podari svako dobro i da nas složi i da nas umnoži. Hvala još jednom domaćine na pozivu. Hvala vama svima što ste danas uzeli učešće u molitvi i uveličali današnji dan. Ovaj dan ćemo da pamtimo, dan kada je formira jedinica Vukovi sa Vučijaka, legendarnog komandanta Veljke Milankovića sa Vučijaka. Živi bili i mir Božji. Amin Bože.